pini ingdeng 33 Karbi Lammet Amei kebi ponji dak Langpher Karbi Jutang Pathu Aklam alongsi non dak dolo neli. Lasi non alangtum pen de ko-ansi klemtang loma lapen ko-an chun pontang loma, non ilitum dak la kebona atum aphan le itum arju pon thulonang. Non lapu alangli do, dak KCS along ameiphu. Alangli pen la sapso ko-ansi klemtang loma pen ko-ansi chuntang loma, labangso alam athak alangli pen la sapso chingki cham. Ingdeng 33 dak Karbi Jutang Aklam along Volongkom Aji Karbi Lammet Amei labangso ningkan sek ameipi dak Volongkom Aji non kevangji tarik 24, 25, 26, alangli Nipli apharman athak ko-ansi dak Langpher arat atum ko-ansi chitolo ba ko-an chuntanglo, bangso athak abang Karbi arat aphan than pachini ma? Kardom. Pherangke bitung atum aphan aphrangsi kardom pajirlo lapen epi alam di chinghon chenam, labangso athepi en pensi non kevangji Arkoi chiklo 24 pen 26 dak Langpher Karbi Jutang Aklam alongsi talon ponpo Nipli apharman. Lasi chiklo jonni sose aphrang pen kachesik tang pini an abang abangke 90% akam chun ponlo. Lasonsi thek ponlonglo. Athe pendel atum adhong ta hem kekim nangji anta kerak nangji anta kerak tang-etlo. Non la sapso la ta ketanglo jo. Non light pine fitting chot alam chotlo. Lasi 90% tanglo pulo, matha ta choklo. Akam abang abangke non apor si chonghonglok asonsi non thek ponlonglo alam abangke. Tangte dangli non kevangji Karbi Anglong arat aphan nangtum kopilo than pachini kangtung je dak Volongkom Aji along je la Karbi Lammet Amei nangkebikok alam athak kopilo nang Karbi Anglong arat aphan than pachini ke? Langpher havar Karbi Jutang Asong ameiphu ahin pen si ning karong lapen ning chethe itum dak Langpher along ke aphrang phrang ta dobomlo, lason aprogram kethe abangke dak ke alir alon ta dopikji. Sita ke ison alam abangke Langpher along abang abangke non system pen keklemlo pulote, monit muluk ta dopikji asonsi chetheklong. Ate dak system pensi klem ponbom. Kedamtang ko-an aningkan pusitame recho hidi isi aklam along ta ladak ta ison biponlo, dak ta muluk pen an chetu do. Lason thakthak si halaso an sose dak muluk kepachetongji labangso abidi abang non klem ponbomlo. Ako neli kachinidun ateng te pen an muluk doji, ako chetong-oji. Sita ke lalo rat aphan isi kachiningri abangke itum Karbi lammet lamchong lapen jutang jubat labangso ahormu si itum pathe pon nangpo. Lasi ningthe kadokave Karbi solangdo arat atum ta nangchelo non, nangcheto non, lapen cherap lonang. Lalo he. Si alir alon kedoji abangke netum pendel sendel la construction akam an abangke alir alon abang do-o asonsi theklonglo. Sita ke ladak alir bisi nangkepidunji lapen kapachun pameji pulote rat kacheto abang helo, bisi alir kedoji abang abangke. Si ningthelo lapen kadokave arat solangdo arat la Langpher puchot kerilo. Konat nama kedo Karbi arat kedo to an pusitame labangso aklam along vangsi itum lammet lamchong labangso kapangcho along itum kengkam isi kabor-idun lapen kacherapdun dodun nang pulo, ako cherap nang pulo, lapen ilitum la kelangdun ba kachetodun ta lata isi khei aphan, lammet aphan, jutang aphan isi kacheraplo pusi neli pudam ingtung. Chochorlo alangphan. Ningthe alangli pen non si asapso alam itum chini thanam nang je non dak Karbi Lammet Amei ingdeng 33 Nipli alam ne chinghon chenam labangso alam aputhak nangli Karbi Anglong arat aphan kopilo than pachini puni? Oh, kardom, kechengsi nanglitum aphan dak nangkehumri birta nangke-en apot kechengsi nelitum ahin pen suri suri kachoro pajir-iklo. Si non nelitum dak ningkan esek ameipi lo, rat ameipi, Karbi Lammet Amei ingdeng 33. Labangso ketalon ponji aphan kachesik kachedang jut kaikai lo. Nelitum penap angbong patang-ik lapo, penapdik pen abangke kecheng-ikpo niphai 24 pen 27 an Arkoi chiklo. Non ningkan esek rat amei lo, Karbi Lammet Amei, labangso ketalon ponji aphan nelitum chesik chedang ponbomlo lapen ke ketangsi ke-onglo, masapso isi hini avelo tangte labangke penap angbong tang-ik lapo. Si neli keningje kangtung abangke lalo, non nanglitum a-channel hoi pen kadokave Sangkur Karbi arat do-an, itum khei apharman, itum lammet amei apharman, itum jutang apharman, ansose kepangcho thekji aphan anuttin abangphutin tame nangcherap nangcheto lapen alir alonai pidunji aphansi neli ahin pen choningri ponlo. Tangte non la Lammet Amei kebi along te Karbi Anglong Autonomous Council abang pini kacherapdun do ma? Oh, do, non chethan nangkokpo, Karbi Anglong Autonomous Council itum kachinghon nei CEM sir Doctor Tuliram Ronghang alangli CEM arpu dengdet pen kaprek kaprek akhei do-an aphan pusitame ningkan esek ameipi kepadoji aphan council pen kerap grant in aid kepi pon pado ponlo. Karbi Anglong Autonomous Council alangli charidet pen Lammet Amei aphan ta lason thakthaklo. Ningkan esek ketalonji aphan tame council pen isi thetan labangso kepachunji aphan ta kedeng pon dolo. Laso ateng pen alangli nangpachunpilo, nangpilo. Lapen ke lason thakthaksi Karbi Cultural Society aphan sitame alangli penang an itum jutang apharman, Lammet Lamchong pangchoji apharman alangli kabor-i pon kedo pensi lahai sitame kipi pajir ponlo. Lasi non dak nelitum ingdeng 33 apharman sitame council pen kerap kedosi nelitum lahai tame pachun pon unlo. Kechengsi itum CEM aphan churuvek nangji. Lapen ke penang isi ning arong meme alam abang ke lapulo. Ilitum Karbi Anglong pen angtan kedo ilitum Karbi do-an atum aphan sitame nelitum pachini pon longlo, birta pale longlo. Lapen ke alanglitum sitame nangchetongdunji aphan lamchak nangchipilo. Lapen ke non amat Cachar along kedo mate Silchar along kedo Karbi atum sitame birta nang-iklo, latum nangchetongdunvekpo, latum patumi Diphu rongsopi along nangle kelo pusi nangthan. Lasi ladak ilitum Karbi Anglong pen angtan kedo Karbi district kaprek kaprek along kedodun a-Karbi atum an sitame Lammet along kecherapdun bangphu lapen jutang punon lapen haladak kedo mukhial atum aphan ilitum birta pale longlo, si alanglitum nangchetongdunji. Lasi ning arong meme alanglitum sitame dak nangchetongdunji pu lamchak nangchipi. Athe ilitum khei jongsi ansose khei pangcho ponthuji pulo tangte lahai along kacherap ke kenangsot. Athe ilitum elam eki jongsi avedet pulo tangte kopi akhei ma labang ilitum aphan angthek avedetji. Lason angthaksi itum pindeng sumpot punon. Pindeng sumpot ajongsi ilitum virdet pulo tangte halaso akhei ke kopi akhei lo pu laso angthek abang avedetji. Lasi nang jongsi kopilo puta emethang alongri do pusitame khei virvedet nang, khei alam, alam elam chong, khei jutang jubat virvedet nang, lalo pulo tangte itum alongri tame ilitum cheparengteng pon unpo, ansose itum pangcho pon thekpo. Lahenlo neli, lasi la non ingdeng 33 do-an rat klembangphu, klembangphi do-an, lapen ke rat chari asong do-an punon, lapen hamphang asong do-an punon, nangchetongdun-eji aphan neli ahin pen choningri pon-iklo. Chorolo sir.